Sige na, Dodge. Level 1. Sige lang. Kato lang. Kato, musuong ang ba? Ang musuong. Wala pag galing na. Sige na. Yay! Level 1. Level 2, Dodge. Level 2. Yay! Power kayo, man! Level 3. Level 3 na. Wala! Kaya kayo! Level 4 na, level 4. Championship! Level 4. Level 4. Oh! Champion na pera. Sino matatalo laki?